Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mongduttu Ruáingga ókkole ARSAr becá becí cúkuriya gorédde, endilla kessú hóbor ókkol báiyain ókkol, ar kessú Malaysiar hóbor onorálla loiyóre aigiyé. Aziya tarík óilde 1 tarík, 8 mac, 2024, aziya din óilde bicíbbar. Toi foóila cúruttu hóbor ziyán asé, Mongdur ARSA de Mog bagir babote onoráre zanaiyum. Te hás gorí báiyain ókkol, onoráre aññí ziyán hóbor zanaidde así yá, yián ARSAr torfóttu nelai diyé de endilla hóbor noó, farailla maincé ze tará deikké fúinne, étarar torfóttu zanai de decór bútottu endilla hóbor. Buijjó niya? Toi osól hotá óilde kiyán hoddé hoilé, endilla goto hailla ne, hailla eriya, buijjó né? Goto hailla guzori giyé de, mani 31 tarikor din bóle, endilla añárar Arkanor ziyán niki Mongdu asé yá, endilla Mongdur mazé ARSA loiyóre ziín niki Mog bagi terrorist ókkol asé, ítara loiyóre 3 gónta hañsé hañsé larái soillé hoddé endilla zana giyé, mani Ruáingga ókkole zanadde motabek eriya, buijjó né? Ziyán niki Hawar Bil hoddé asé, yían adde ar Hóredilor dormiyanor mazé eriya. Toi ze larái óiye de asé, íin baade yó oinno oinno farar kessú ódode hóbora hóbori asé. Te aññí baçir mazé lamba cura íin edgún hoibálla nosair, hoónottu aré nohoón bála beci. Sirif eddúr hoói fare onoráre aññí hoói, Ruáingga ókkole becá becí cúkuriya gorór, kiyólla goródde hoilé ziín niki Mog terrorist zalem ókkol asé, mani ki nohó, nozirai Ruáingga koumoré raite dine becá becí zulúm gorér. Te endilla zalem ókkolor loiyóre lorái gorédde, nizor janmal kurban goríyoré, ziín niki freedom fighter ókkol asé, ítarallá bóliyoré hodún Ruáingga ókkole personal hoói aiccé de endilla hotá onoráre aññí di nofarir. Becá becí cúkuriya gorér farailla maincé, especially burá burí manúic ókkole, ze tará niki dec saá, aijjó foijjonto nizor gór, nizor zomin sibi dóri boói roiyé, mori zailé yían mori zaiyum bói yían hoiyóre, farar mazé, nizor góror mazé endilla Ruáingga ókkole. Buijjó né ziya? Te yar baade aró kessú endilla yó zana giyé de kiyán hoddé hoilé, endilla ziín niki Mog terrorist zalem ókkol asé, endilla bodda truck bóriyoré bóle, ek truck hañsé hañsé endilla aiyér, Ruáingga koumoré zulúm goittó aiyér de, ítarar aiyónor erada ki éçe, buijjó niya? Te endilla yó ek truck hañsé hañsé íinoré mari ek mottat jahannamor dargúa banai diyé hoddé endilla yó fúna zar, ar kessú fothó wagaira yó dahá giyé de asé, video wagaira yó diyé de asé. Ziínor mazé niki kuñir bagi ókkol asé, íin lowó tobe jahannamor, mani ki nohó, tolor dargúa dhoilla goríyoré dahá zar de endilla asé, íin onoráre aññí eçé video mazé nodir, buijjó niya, doonottu aré nodon bála. Te hotá hoilam de uán uá, Ruáingga koume becá becí cúkuriya gorér. Buijjó né, endilla Ruáingga koumor bútore aró oinno oinno party ókkole ziín niki nam diyoré Ruáingga koumoré zulúm gorédde asé. Te tará uddá miliyóre zodi aziya ham ín goríto bóli, Ruáingga koumolla bóliyoré, maincé hoóde docor laçí ekon fuzá hoóde, aró mani ki nohó. Tará zodi mili ham gorí nofaillé yó ekzon ek kultú ek kultú góliyóre goitó bóli, mani ki nohó, Ruáingga koumolla hoddúr bála óito. Ehónor thaimor mazé kessúye, kessú party ókkole, aññí nam nodórir, ze tará niki ham gorír hoiyóre Arkanor mazé drama zanar eddíkkattú, ar eddíkkattú Bangladecór mazé mozlum Ruáingga ókkolóre foittó din zane maredde endilla dahá zar, hailla hoóri yó onorá deikká falla Ruáingga koume becá becí afsús zahér gorér. Buijjó niya? Toi yar baade mani ki nohó, Arkanor mazé onoráttu buzá foribó de, ze tará niki onorá masum freedom fighter ókkol asé, hon party, hon group hoi faro, ítara beci beci ham gorédde Arkanor mazé, buijjó niya? Ar kessúye drama gorédde dekíba, buijjó né? Íin osól gín, osól gujjar maincé gorédde noó ham. Buijjó niya? Onorá yar age yó boóut fua giyé de asé. Kessú hátiyar dóroiya party ókkole uitarár bútore hók nodekí baade Arkanor mazé ham gorér goi de endilla asé duwa. Buijjó né? Nizottú hátiyar ógere asé, ham gorér bó sirif ena. Buijjó niya? Te yar baade ziín niki Mog bagi zalem ókkolóre mani ki nohó jahannamot foóñsai de asé. Íinor babote eçé lamba cura detail kaháni faijja maincé hoiyé de asé, ó báiyain ókkol, buijjó né? Aññí edduggún íin hoibálla nosair. Te sirif aññí nize dua gorír tarálla bóliyoré, onorá nize yó dua goríba, bólke aññí tarár sáñte sáñte aró oinno zeggún niki Ruáingga koumor bútore hátiyar dóroiya party ókkol asé, bekkúne nizor koumolla bóliyoré ham goríbolla bóliyoré aññí dua goríyum, buijjó niya? Allah taráre hédayet dibolla dua goríyum. Ziín niki foittó din, foittó din, foittó din e mozlum Ruáingga koumoré zulúm gorér Bangladecór refugee kemor mazé, iínottú taráre mani ki nohó Allaye hédayet dibolla, hédayet ham noóile Allaye iínoré zillot moot diyóre jahannam, duniyattú tái jahannamor moot dibolla. Híin asé deri, e mozlum Rohingya koume ar zulum háite háite boddacor bahár ói giyé goi. Endilla zulum háiya koum ókkole nizor ducmon ókkol loi mukabela goríbolla bóli óre Arkanor mazé tíaiyé. Mazé mazé zodi Bangladecor mazé nizor fuain maa bafore saito zadde sirif yíanor mazé, buijjó né, ratiya foóñiccé, binna tarár mora lac neelai dedde dahá zar zalem ókkole. Buijjó né ziya? Te hon zalem ókkole din Rohingya koumore fuana fore dóri hoi fare bekkúne. Te ar Mog bagi zalem ókkole Rohingya koumore ódor bara zulum gorer. Te hás gorí kessú Rohingya koume hoódde bura buri decór bútore maincé WhatsApp or mazé personal hotá hoi aiccé de endilla, ónorar añí fúnai no farir, buijjó né? Toi kiyólla hoódde hoilé tarár hotá zodi bar kúle gorí de hoilé Moge no sinileyó Rohingya sine fúnile wa. Te buijjó né yá? Te Rohingya koumor bafor dinna ducmon óilo de Rohingya ódo de. Buijjó né? Mogore zaiyóre asté gorí zaiyóre lagai diyo, oi folana endilla hoiyé, en hoiyé, un hoiyé, en hoiyé ruwa. Buijjó né yá? Te Rohingya koumor bafor dinna ek lombor ducmon óilo de Mogottu aré Rohingya. Rohingya koumottú asolor mazé rastar mazé zin keñça asé, ín saf gora foitto de. Buijjó né yá? Keñça saf gora foitto de. Buijjó né yá? Toi ehón keñça saf gorí no fare Rohingya koume. Keñça ká saf goijjó sen hoiyóre ze saf goijjé de asé taré hóraf banawa. Buijjó né? Rohingya koume zillotor zindigi, ocántir zindigi mori faribó de. Buijjó né yá? Ducmon ókkol tabbi ókkolor zulumor zoriya lagai donor zoriya. Lekin tabbi ókkol ínore gom goríbolla kucíc no goré. Ekbar no, 1000 bar mana gorí baade yó zodi rastat no aidon hoilé, sóiyi uore no aidon hoilé, honikka zodi sólolla gorí cíndi goráile, baade ze gorí cíndi goráide asé, ítare hóraf banai feluwa, íte zindigi bór zulum gorí aidde, ín Rohingya koume forai feluwa. Buijjó né yá? Te háir íka no zair, te hoiyé de ki decóttu bura buri ókkole kessú en hoódde hoilé, ziín niki ehón Rohingya ókkol asó de asó, Rohingya koumottú ehón beci zorurot, hás gorí óre ziín niki Bangladecót dór goi de asé. Buijjó né yá? Maiyafuain zaile goi morotfuain kiyólla agottú dór goi, Rohingya koume hoódde. Buijjó né yá? Te nizor dec azad hone goríbo? Bekkún zodi endilla zat táile, nizor dec azad hone goríbo? Moge ziyán sar, Rohingya koum ódde yían gorí di zargoi en hoódde riya. Rohingyar farar mazé bóle eçe larái goittó aidon hoilé, maitto aidon hoilé Rohingya koumore hátiyar dóroiya Mog bagi ókkol bec mazé ebbe bec en hoilé 60 zon, 70 zon eddur be aiyé diya. Buijjó né? Rohingya koume 500 zon, 600 zon, 1000 zon en hoóde. Buijjó né yá? Te lekin fara ínor mazé Mog bagi 50 zon ailé Rohingya koum 5000, 10,000 morotfuain asé. Buijjó né? Aziya Rohingya koumor iman hondilla komzuri ói giyé goi, Rohingya koumor lo hondilla thánda ói giyé goi sógoi. Buijjó né yá? Ehén gorí zulum óde Rohingya koum dáibolla toiyar, loraibolla toiyar nái. Buijjó né yá? Rohingya koum ocántir sáte hoódde, dónottú aré lora foredde Rohingya koumottú, Rohingya koume norom ói táikke de étalla bóli óre, Rohingya koumoré aziya taráttu zeilla mone hoó ene zulum ókkol gorér étalla bóli, Rohingya koumottúno muúmikká zaa foribó, Rohingya koumor bútore bekkún honó endilla no, Rohingya koumor bútore zal mori sairé biyaiyé de endilla marfuain ókkol Arkanor mazé dahá zar, macállah, dekó onora bekkún uwa. Buijjó né? Endilla fottí ekzonottú bana foribó, morotfuain bana foribó. Ehón Rohingya koume hoódde, murubbi ókkole hoódde, endilla mani ki no hoó, 100 zon, 200 zon Rohingya ókkol fara sári dagoi de eçe, mani ki no hoó, endilla dhuáñla morotfuain ókkol, eddók, eddók hottóre bec bec dhuáñla morotfuain ókkol dárgoi. Buijjó né yá? Te Rohingya koume hoódde, Mogor ikká saiyóre iborot hásil goron hoódde. Mog ókkol endilla militeri zulum goré de fara ínottú dáibar somot onora uggúa morotfuain, uggúa hoicca maiyafuain uddúa dekóne fusár goródde. Guri guri adde bura maiyafuain beda de fara sáriyoré. Zin hoicca morotfuain, maiyafuain. Buijjó né? Ín bekkúne hátiyar dóriyoré Rohingya koumoré zulum gorér. Buijjó né yá? Ítara dec azad gorédde no saiyó, ítara zulum gorédde Rohingyare zaga ba zaga gorí goríyoré. Te yar bade Rohingyar házar házar fuain ókkol Mog bagir mazé góliyoré Rohingya koumoré zulum gorór ódde. Ar kessú bola zoriyoré Mog bagir loi zailé Mog bagir kuli gorór. Ín goríbolla toiyar, éçe kozar mara moribolla toiyar. Lekin nizor zominoré azad goríbolla bóliyoré Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore duniyattú tái cóhidor taitel zeén asé yían loiyóre zaibolla toiyar nái, kozar mara moribolla be toiyar asé de. Tuáñra zeén niki bom fúçiyoré moror, guli mari marer, doijja dhufi moror, buijjó né yá? Tuáñrar ín honó cóhid fua no zaibó, kozar mara ín. Buijjó né? Te osol zagar mazé zaiyóre goró moro. Te hás gorí óre ar hotán hotá buzá foredde ki, ende kessú Rohingya ítare de ki rasta eçe mani ki no hoó, moidanot lami don hoilé mori zaibógoi, cóhid ói zaibógoi. E no, tuáñr zetodin háyat asé, Allaye etodin tuáñre honikka mari no faribó. Yían hotá mani loiyó. Rohingya koum farar bútore, buijjó né yá, rastattú dár goi de eçe no moror, ín tuáñra larái goittó de eçe moror de niki, ebe nizor góror bútore moror no né. Buijjó né? Ek farattú arek farat zaibar somot mori zor goi no né? Ebbe Bangladecor refugee camp or mazé zaiyóre dó moron no né? Endilla safety zagar mazé zaiyóre, kiyólla tuáñr moot iyót dúrot asé dé tolla. Tuáñr moot zetodin óiye, etodin tuñí moidanot zogói, eçé zogói, uçé zogói, honodin tuáñr moot no óibo. Zedin tuáñr háyat furaiyé, edin zaiba de. Hotá yián monot raká foribó. Buijjó né? Onorar ziín aññí hoóidde asé, kessú Ruáingga koumor buraburi, faijja buraburi maincé hoódin onorar aññí zanaidde. Háire, acá gorí onora buzí faijjó. Tarálla bóli dua goríyo, en hoó Ruáingga koume. Toi taráre zodi bálai gorí no faillé, buraiyé no goijjó, farailla maincóre hoódde. Buijjó né? Bálai gorí no faillé, buraiyé no goijjó, ducmon honnúa, dustó honnúa siníbolla kucíc goró, en hoó Ruáingga koume. Yar baade ar tinnán sairgán Malaysiar hóbor asé bái nola. Foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Johor Barur hóbor. Malaysiar Johor Barur mazé soledde mac, sorry, soledde sátta ibár cúruttu loiya, mani roibar ar decómbare dui din hañsé hañsé bóle, endilla ancto doccúa department ottú miliyóre police, immigration, JPJ, endilla JPN, dhoilla bodoilla department ókkol eriya miliyóre ítara uggúa operation solaiyé dui din hañsé hañsé. Ziínor mazé 790 uggúa baádicta maincóre sek goijjé, ziínor mazé Malaysiar decítte asé, todéçe sek goijjé déçe. Total sek gorí baade bóle ítara endilla 111 hañsé hañsé maincóre ítara geraftar goijjé, buijjó né? 111 zonor mazé 110 óilde baádicta, uggúa óilde Malaysiar decítta. Malaysiar decítta zibá asé, íba óilde bos, eriya uggúa hamor bos, baádicta bekanuni maincóre hamot raikké dé tolla bóliyóre Malaysiar decítta bos oreyó geraftar goijjé, baádicta 110 zonoré geraftar goijjé. Buijjó né ziya? Toi ítarar mani hosúr ziyán asé, yían hoitó sailé taráttu document nái dé, dhoilla bodoilla yían loi eriya. Te ar eçé manúic hon hon decítta asé, hoddé hoilé 110 zon manúic dóijje homot diya, eçé Bangladecítta asé, Indonesiar asé, Filipinar asé, Pakistanor asé, añárar Myanmaror asé, yar baade Kambujiyar asé, endilla eriya. Ítarar boic óilde 17 bosórottú dóra dóri óre 65 bosóror dormiyanor mazé. Buijjó né? Ítara bekkúnor golti ziyán asé, yían baçir mazé hoitó sailé document nái. Yar baade ar kessú maincé document loi Malaysia decór mazé aileyó tarár document expire ói giyé goi dé endilla eriya. Te yar baade endilla arekkán hóbor bái enola, foóru 30 tarikor din Malaysiar Johor Barur mazé ziyán niki Kampung Silong Jaya hoiyóre ziyán niki asé yá. E yíanor mazé bóle endilla ótode immigration ttu zaiyóre endilla bodda uggúa operation solaiyé 30 tarikor din. Ze zaga onora dekódde zaga manúic ín eriya, buijjó né? 392 maincóre sek goijjé zaga yíanor mazé. 392 maincóre sek gorí baade bekanuni document sára luwat faiyé dé endilla 504 gua maincóre, sorry, 54 gua maincóre geraftar goijjé. Buijjó né? Arekbar homor, 392 zonoré sek gorí baade 54 gua maincóre geraftar goijjé. Ziínor mazé añárar Myanmaror manúic asé, oinno oinno decóttu aiyé asé. Iín detail or sáte hoitó sailé lamba óibo, onoráre aññí baçít baçít buzái di dibo. Te yar baade endilla arekkán hóbor onorár muúntu diyóm de, yían ótode Malaysiar Johor Barur ziyán niki Batu Pahat asé, yíanor mazé foóru 30 tarikor din, buijjó niya? Endilla ekkán zaga, ze zaganor mazé endilla building tuledde eriya, onora dekódde building endilla eriya zaga, yíanor mazé zaiyóre ótode uggúa operation solaiyé immigration or torfóttu. Ze operation ot solai baade Batu Pahatot eriya endilla 80 sówa maincóre ítara luwat faiyé zaga yíanor mazé. 80 sówa maincóre luwat fai baade endilla bekanuni document sára luwat faiyé dé endilla 44 gua maincóre geraftar goijjé. Ótode boóut decítta manúic asé, añárar Bormar decítta manúic asé. Ótode golti óile ekkán baçí ki, kessúttu document nái, kosóm kosóm kessú sára, ar kessú maincé document loi Malaysia decór mazé aileyó tarár expire ói giyé goi document endilla ari. Te iín hoitó sailé detail lamba asé, onoráre aññí ek hotár mazé buzái di dibo, buijjó niya, lamba honó edún buzá no forer. Te hér acá gorí onora buzí faijjó bái, enol hóbor óilde eddúr, onoráre aññí baçir mazé buzái di, cúru gán ekkán detail or sáte hoiyí. Te yían ótode, iín ótode endilla ari mamala ótode, buijjó né, detail hoitó sailé. Hér faille video re mumikká bala diba, oinno zone zani fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.